natukene nutsin seal oma toas , siis ma läksin autosse , no siis ma ütlesin oma isale tšau peale , seda ma läksin autosse , nutsin veel . mis on selline asi , mida sa ei näe piltidelt või no ütleme nii , mida sa ei tunne piltidelt , vaid tunned päriselus ? okei okay, , minu jaoks on ainult üks õige vastus sellele küsimusele , selleks on hais . vaata haisu ma hais, ei osanud karta . viimasel ajal kohvi asemel matšat jälle joonud mitmetel põhjustel mm . -hmm. ei , sellepärast mul on suhkru doosi vaja . mu vanaisa isegi andis mulle suhkru doosi juba ja ma olin liiga laisk ja ma ei ole seda puhtaks teinud , et sinna sisse panna suhkrut . täna tahan ma teile rääkida , kuidas ma siia sattusin , siia korterisse , siia koju üksinda elama . on olnud seikluste rohke ja täna ma tahan teiega arutada , mis läks hästi , mis läks metsa . anda teile nagu terve story time isegi võib-olla , vastata ka teie küsimustele , mida oli nagu räigalt palju , siis ma räägin teile , kuidas see kõik välja nägi . okei okay, , see on nagu best'i catch up nagu teate , kuidas on need sõbrannad , kes on mingi aa jaa , mul läheb hästi , mul läheb hästi ja, ja siis on need sõbrannad , kes on mingi okei okay, , kus me pooleli jäime , kus me jäime pooleli , ma pean sulle rääkima iga eksisteeriva detaili see olen mina praegu . enne kui me alustame , siis suured tänud Fotopoi- , kes seda videot sponsoreerivad , nad on olnud nüüd juba mõnda aega meil väga vahva tehnikapartner , sest kui kunagi oli nagu see Youtube eri stereotüüp , see , et sul oli statiiv , sul oli kõik olemas , okei okay? . nagu mingi Alicia Marie , Casey Neistat nice, täidbid , siis tänapäeval see pole enam cool , okei okay? , mitte keegi oma väga palju tehnikat , sest see on kallis see on kallis ja miks sa peaksid , kui sa saad Fotopondis seda rentida . ja selle videokirjelduses on sooduskood ka , mille ütlemisel kassas te soodukad saate laenutusel , nii et kindlasti kasutage , kui teil on vaja . kõik filmitudengid , ajakirjandustudengid , podcast erid , Youtube erid , keda ma ei tea , kui palju siin Eestis enam on . kasutage , kasutage võimalust mälu värskenduseks , hetkel olen ma kahekümneaastane , novembris on kohe kakskümmend üks ja ma õpin kolmandat aastat ülikoolis ehk siis kuni selle sügiseni elasin ma oma vanemate juures , taustalugu nii palju , et noorena ma alati arvasin , et kohe , kui ma saan kaheksateist , siis ma lähen paugupealt , võtan oma kodinad , pühin lapsepõlve kodu äh, tolmu jalge alt ja lähen minema . ja noh , siis kui see kaheksateist päriselt kätte jõudis , siis nagu need asjad päris sealmaal ikkagi ei olnud ja ma kuidagi olin veel nii laiali oma eluga ja ma ka elasin samas linnas , kuhu ma tulin õppima , nii et igati tundus loogiline mitte veel nagu kohe kodust ära joosta , kui nii võib nii võib öelda ja pluss ma ei olnud ka rahaliselt võib-olla päris sellises kohas , et sellist rahalist kohustust endale peale võtta ja ma olen ülitanulik , et ma seda ka ei teinud . aga see ei takistanud mind neid kortereid vaatamast ja muidugi tõmbasid mind nagu esmajoones ma vist olingi üheksateist , kui ma hakkasin esimest korda kortereid vaatama ja muidugi tõmbasid mind esmajoones need peaaegu alati üle hinnatud lofti stiilis korterid , Korterid. minu meelest see nagu on nii paljude noorte inimeste selline universaalne kogemus , et sa oled alguses obsessed nendest kahekorruselistest loftidest , mis on reaalselt maks mingi kakskümmend ruutu ja tavaliselt ülikallid . ja siis ma leidsin tegelikult ühe , ma käisin seda vaatamas , see oli nagu esimene korter elus , mida ma käisin vaatamas ja ma oleks sinna juba peaaegu sisse kolinud . jumal tänatud , et mõistus tuli õigel hetkel koju . no see hinna ja nagu ruumi ja kõik suhe oli täitsa nagu hullumeelne , kui ma mõtlen , kus ma nüüd elan , pluss oli ka nüüd siis aasta aega tagasi ehk tegelikult ka hinnatase oli täiesti teine kinnisvaras ja mul on ülihea meel , et ma siis seda otsust äh, , seda otsust ei teinud . ja , ja noh , mulle nagu tol hetkel tundus , et oh , ma oleksin nii valmis , ma juba kujutan ette , kuidas ma siin elan , aga little did I know oli see alles nagu päris esimene samm minu pikas korteri otsimisprotsessis ja siis peale seda ma nagu ma kuidagi see tuhin läks üle , ma tegin full on nagu tabeli kes teab siis , kes , kes teeb sellist platvormi nagu Notion , siis mul oli Notionis terve tabel , kus oli nagu korteri link , palju tubeli , kas oli parkimist , minu jaoks oli hästi oluline parkimine , ma räägin sellest hiljem veel nagu täpsemalt . aga kõik need minu nagu kriteeriumid , hinnaklass ja siis vastavalt sellele nagu millis- , noh , mis tal seal olemas oli , ma andsin talle mingi oma nagu reitingu , et a la , see sobib väga hästi , noh , sinna ma oleks ka nõus minema ja ma nagu leidsin sinna üli palju kortereid , aga neist nagu kaheksakümmend protsenti olid kõik mu hinnaklassist välja Äh, mul vist oli vaja läbi teha see , et ma vaatan nagu ka kallimaid kortereid ähm, . ja siis mõne aja nagu , kui mõnda aega oli mööda läinud , ma sain aru , et okei okay, , võib-olla sellel ei ole tegelikult mõtet , sest Maria , sulle hakkavad meeldima korterid , mida sa ei saa endale lubada . nii et sa tegelikult teed endale lihtsalt haiget , aga mul oli see faas , okei okay, , see andis mulle ka nagu väga palju vale aimu . alguses nagu , mida ma üldsegi otsiksin ja mis minu jaoks oluline on ja ma käisin ka vist äh, paari-kolme vaatamas , no ütleme peale seda esimest korterit mul natuke läks see nagu tuhin ära ja ma tegelikult tegin teise ülikooli aasta täiesti nagu ära , ma ei mõelnud selle peale üldse ja siis nagu sel suvel või kevadel vist ma uuesti hakkasin nagu asjasse süvenema ja siis ma käisin ka uuesti vaatamas mingeid kortereid , siis mul juba oli nagu see esimene , kuidas ma ütlen , tuhin selles mõttes üle läinud , et ma olin juba natukene nagu, kriitilisem . ma olin natuke rohkem läbi mõelnud , mida ma reaalselt tahan . ma olin teinud ka väikese eelarve , mul juba enne oli nagu budget paigas , aga ma olin nüüd seda nagu detailsemalt läbi mõelnud , proovinud aru , et seda palju läheks toidule , ma olin ka küsinud kommunaale nagu nüüd korteritest esimest korda nii et mul hakkas nagu natukene selgem pilt ette tulema ja lihtsalt mõned faktorid , mis näiteks minu jaoks mängisid üliolulist rolli , oli number üks elektriauto laadija . sellepärast , et mina sõidan elektriautoga ja minu elektriautol on reaalselt range'i äkki sada kilomeetrit maksimum . Neile , kes ei ole autoomanikud , siis tavalistel autodel on kuskil , ma ei tea , viissada-kuussada kilomeetrit range'i vist , eks sa noh , saadki mingi noh , mõni , mõni ma ei tea , võib-olla tangib kord kuus , mõni tangib kui telefon mängib kaks korda kuus , mis iganes , olenevalt sinu harjumustest . mina laadisin oma autot kodus iga öö , nagu laeksid telefoni ja ütleme , see oli üks kriteerium , mis ei lasknud mul tüki aega leida sobivat korterit , sest ei ole kortereid minu hinnaklassis , kus selline asi nagu oleks . terve see suvi , ma tegelesin selle vaatamisega , ma lootsin leida laadijaga korterit , ma isegi tegin Swedbankiga koos terve nagu sarja , kus ma rääkisin , kuidas mul sellega läheb . ja , ja ühesõnaga , see oli nagu väga kaootiline suvi ja suvi oli sihuke periood ka , et nagu ma ei tea , kuidagi ei tundunud loomulik , et ma nüüd võtan endale korteri , samal ajal kui ma saaksin nagu olla ikkagi kodus , kus meil on aed ja kus on nagu mingi mets lähedal ja nii edasi . nii et siis ma põhimõtteliselt äh, selle suve nagu mingi keskel võtsin teist korda vastu , vastu otsus , et ma ikka nüüd ei koli mõnda aega . see on nii naljakas , kuidas ma nagu pidevalt pendeldasin kahe nagu äärmuse , äärmuse vahepeal ja ma , ma üldse , ma olin mingi , ah , et ma hakkan koguma raha nagu korteri ostmiseks ja nagu sissemaksuks ja kõigeks selleks , kuna mul oli nagu pikk arutelu selle vahel oma peas , et kas osta või mitte osta , no lühike vastus on see , et ma ei saa endale lubada veel korterit osta , ma nagu noh , ühesõnaga , kes on kunagi maalunud korteriostule teate , kui palju sa pead selleks nagu no number üks sissemaks palju sa pead palka ette näitama , kõik sellised asjad , see lihtsalt ei ole veel realistlik ja see ei olegi tavaliselt kahekümneaastasena realistlik ja ma ei vaadanud nagu selle mõttega , et kohe nüüd täna ja praegu osta , vaid noh , ma vaatasin , et nagu kas see on pigem lähima paari aasta teema , kas see on lähima viie aasta teema , kas nagu peab, läheb veel kauem ja ma nagu otsustasin , et , et ei , ikkagi praegu nagu päris ostmiseks ei lähe , kolimiseks ka mitte ja siis ühel augustikuu päeval olin mina oma parima sõbranna Anna juures , kes oli ka just värskelt kodust välja kolinud ja me arutasime , me vist planeerisime selle podcast'i uut hooaega ja , ja me arutasime , et kurat , et kui tore oleks see , kui Maria elaks üksinda ja me saaksime kõiki saateid tema kodus salvestada , nii et mitte keegi ei sega . ja mis siis juhtus ? ma lihtsalt täiesti huvi pärast , ilma ühegi ootuseta tegin lahti City24 portaali . ja ma ütleks , et mingi viies korter , mida ma seal scroll ides nägin , oli see korter , kus ma täna elan ja ma tegin selle lahti ja see lihtsalt rääkis minuga , okei okay, , need pildid , see vibe , ma nagu koheselt kujutasin ette , kuidas ma siin elaksin . ta küll ei täida ta , tal ei , noh , siin ei ole elektriauto laadimisvõimalust , aga kuidagi tolleks hetkeks ma olin rahu teinud sellega , et on võimalik ka avalike laadijatega asi ära ajada . ma võin sellest ka millalgi ma võib-olla räägin sellest hiljem veel pikemalt sellest auto aspektist , aga kõige muu poolest see oli ideaalne korter , ideaalses hinnaklassis , no kas just täiesti ideaalne , ütleme ükski koht ei ole päris ideaalne , aga siiani parim , mis ma olin näinud ja kahe nädalaga ma sain kõik lepingud korda , kõik vaatamised olid tehtud ja kolisin siia sisse . nii et naljakas , kuidas nagu see eellugu kestis mingi kaks aastat , ja siis ma leidsin selle õige koha ja kõik ülejäänud toimus nagu kahe nädalaga . ehk noh , emotsionaalselt see oli , kui me nüüd nagu natuke liigume edasi sinna sissekolimise protsessi juurde , siis emotsionaalselt oli selles mõttes nagu keeruline , et selle otsuse langetamine oli võtnud nii kaua aega , või noh , see nagu üldse arutelu , et kas ma kolin , kas ma ei koli , kas ma lähen või ma ei lähe , ja siis järsku hakkas kahe nädalaga toimuma nagu nii palju muutuseid mu elus , mis oli nagu küllaltki hektiline vahekokkuvõte , ma olin saanud kõik kinnitused ja siis mul nagu jõudis kohale , ma jah , vot ma mäletan hiljasti , ma olin isegi üürilepingule alla kirjutanud . ma olin maksnud nagu üüratu summa , sest sa maksad , on ju , alguses esimese kuu üüri , sa maksad tagatisraha , sa maksad maakleritasu . mul oli sihuke tunne , et ma olen rahast lage ja siis ma istusin seal oma kodus ja mõtlesin , et nüüd ma pean hakkama siis nagu tervet oma elu kokku pakkima või et nagu kuidas see peaks välja nägema siis ma hakkasin pihta . keegi vist küsis ka , ma jõuan teie küsimuste juurde lõpus , aga lihtsalt etteruttavalt keegi teist küsis , kas ma pakkisin kõik asjad korraga kokku või ma hakkasin nagu niimoodi samm-sammult minema . minu algne plaan oli kõik asjad korraga pakkida täiesti kokku , tulla ühe raksuga siia ära ja asi korras ja kohe , kui ma selle pakkimisega pihta hakkasin , sain ma aru , et et ega see vist ei ole väga realistlik ja , ja , ja noh , see oli veel nii ka , et , et ma sain need võtmed pühapäeva õhtul , nii et noh , ma teadsin , et kui ma kõikide oma asjadega siia tulen , siis palju ma ikka pühapäeva õhtul jaksan nagu asju vedada , nii et ma andsin endast parima , ma pakkisin oma isa suure maastur ja nagu ma lasin tagaistmed full alla , ma pakkusin terve tema pakassi terve tagaistme nagu asju pungil täis , mul oli vist mingi kolm kohvrit , riideid ja asju ja siis mingi sada miljon kasti ja kotti teed täitsa nagu ajuvabali näha , palju saab , palju saab ühel kahekümneaastasel tüdrukul nagu asju olla . ma enda arust olin täiega mingi korrastanud ja sorteerinud ja jätnud ainult alles kõige olulisema . aga loomoraal on see , et sa ei saa enne aru , kui palju asju sul on , kui sa ei pea neid punktist A punkti B liigutama . nii et noh , ütleme pooled minu asjad tegelikult jäid veel sinna koju ja õnneks nagu mind keegi tagant ütleme siis ei , ei kiirustanud . see kolimispäev ise oli full on trenni päev , ma panin kohe trenniriided sinna ja siis ma panin tänava peale , panin selga , kohe valmistusin , et tuleb pikk päev ja mis oli nagu hästi huvitav oli see , et just tol päeval olid äh, minu õde ja minu kaks parimat sõbrannat linnast väljas või hõivatud või nagu ütleme . reaalselt nagu selle pakkimisprotsessi ja , ja siia sõitmise ajal mul nagu ei olnud väga palju lähedasi inimesi minu ümber , ma käisingi oma emaga IKEA-s enne tulla, no, ütleme, ja , ja see , see tekkimine , kõik see toimus , toimus üksinda , mis noh ütleme , ta ei teinud seda asja lihtsamaks . Äh, see oli isegi nagu tore , et ma sain üksinda , nagu see oli , mul oli väga accomplished tunne pärast , mul, mul , ma olin , ma olin väga uhke enda üles , mul oli tunne , et ma olen nagu sii- , ma ütleme , ma olin oma tunnetega sunnitud olema üksinda ja ma sain veenduda , et ikkagi mina teen selle otsuse enda pärast ja omadel tingimustel ja , ja tegelikult see oli lahe , et ma nagu üksinda paningi kõik omased kokku ja vedasin neid ükshaaval autosse ja , ja miski selle juures nagu jah , on tore tagasi vaadates , sellest nagu , mis emotsionaalselt läbi käis , oli mingi küsimus ka hiljem , nii et seda puudutame , puudutame veel , noh , nagu ma ütlesin , siis ma käisin veel enne kolimist või enne võtmete vastuvõtmist vahetult IKEA's ma olin seal mingi kolm tundi , ma arvan äh, . lihtsalt soovitus ära mine oma emaga IKEA-sse , vaata emad on erinevad , onju , aga neil kõigil on reeglina see , et ei , ei võta ikka see pann ja ei , ei vot sul on sellist potti vaja äh, . ma olen tegelikult väga tänulik oma emale , et ta minuga tuli , aga ütleme neid otsuseid , mis sa hakkad seal nüüd kohapeal tegema , eriti kui sa pead ostma palju uusi asju äh, , neid on väga palju ja tegelikult vahet ei ole , kellega sa sinna IKEA-sse lähed äh, . valmistu vaimselt , iga kord nagu , nagu ma ütlen , ja ma olen , et iga kord , kui ma IKEA-st tulen , ükskõik , kui kaua ma seal olin , mul on vaja nagu kolm päeva puhata , sest see lihtsalt tõmbab emotsionaalselt nagu nii läbi . valikuid on nii palju ja üks pro tipp ka veel enne kui me nagu nende asjade ümbertõstmise juurde , kui mina jõudsin , oli viia läbi enne oma vanas kodus võimalusel korrastussessioon . sest nagu ma ütlesin mu, , mul oli näiteks isiklikult nii palju asju ja ma juba olin nagu mitu korda full on sorteerimist teinud . ehk nagu ma veel ei kujuta ette , kui sa ei ole seda üldse varem teinud , kui palju nagu no esiteks , kui palju aega tuleks siis sellisel juhul varuda asjade sorteerimiseks , aga ka kui palju võib-olla pahna sa mingisse uude keskkonda toodet . mulle nagu hästi meeldib see mõte , et kolimine on niivõrd hea võimalus tehagi nagu reha oma asjades , et mida sul päriselt elus vaja on . nii et see oli minu esimene protip ja , ja minu teine selline nipp siis seoses kolimisega seostub tegelikult nüüd selle korteri vastuvõtmisega . ma räägin , kuidas minul see läks lugu oli siis see , et kui ma seda korterit käisin algselt vaatamas , siis ta ei olnud nagu kõige puhtam , ta ei olnud nagu hullult räpane . aga siin oli tehtud remonti ja siin oli nagu ehitustolmu , ta oli suhteliselt must ja siis meil veel oli kokkulepe ka nagu maakleriga , et kas saaks siia palun nagu noh , koristaja tuua , et kõik puhtaks teha , et siis kui mina kunagi ära kolin , ma võtan ka nagu professionaali , kes teeb kõik puhtaks . ja ma ei olnud nagu mõelnud selle peale enne või no ma võtsin seda iseenesestmõistetavana , et kõik mõistavad puhtust samamoodi , et kõik läheb plaanipäraselt ja kui mina siia kell viis siis pühapäeva õhtul kõikide oma asjadega saabusin , siis ma tegelikult nagu nägin , et ega siin ei olnud midagi nii puhas . no keegi oli umbes põrandat , oli nagu veits puhastatud , aga mina olen räige puhtuse frikk . ehk nagu minu standarditele see ei vastanud ja oleks ma seda teadnud , ma ei oleks üldse asju siia toonud pühapäeval , vaid ma oleks nagu kõik teinud enne puhtaks ja siis toonud , ehk kui sa oled korrastusfrikk nagu mina siis ma soovitan lihtsalt võtta teadmiseks selle , et see korter ei pruugi nagu olla päris selles seisus , mis te ka kokku leppisite , nagu igasuguseid asju juhtub , see ei olnud otseselt selle Maackeri süü ka , ma räägin nagu noh , inimeste arusaamad puhtast korterist on erinevad . nii et lihtsalt nagu mina võib-olla tagasi vaadates korraldaks asja nii , et kui sa võtad korterit üle , sa ei lähe sinna kohe nagu kõikide oma asjadega , sest juhul , kui midagi on valesti , sa pead nagu noh , koju tagasi sõitma , on ju , ja see ei ole võib-olla kõige nagu nii palju siis nende asjade sissetoomisest , räägime sellest esimesest õhtust siin üksinda ja üldse sellest , et ma kolisin siia üksinda , selle kohta oli palju küsimusi . mul otseselt ei olnud nagu ühtegi alternatiivi või ütleme nii , mul oleks olnud alternatiive , noh , sõbrannad , lähedased , mis iganes , aga noh , see juba see korter ise on nagu põhimõtteliselt ühe inimese korter ja ma olin tegelikult terve elu unistanud sellest , et ma tahan kas või lühikest aega kunagi elus elada , üksi kogeda seda , mulle nii meeldis see mõte sellest ja see tundus nagu niivõrd hea etapp , mida noore inimesena läbi elada . ja jällegi tol väljakolimise ajal juhtus nii , et kõik mu lähedased inimesed olid nagu hõivatud , oligi vist Anna oli ainus , kes mulle aitas asju siia tuua , see kõlab nii nagu teised ei aidanud , see lihtsalt oli nagu ehm, kokkusattumus oli siuke , et kõik olid kas kuskil ära või noh , ilmselgelt inimestel on nagu tegemisi on ju . ehk nagu kui me olime kõik asjad paika pannud , natukene prita kooki söönud , siis Anna läks ära ja ma olin üksinda . ma olin ju üksinda selles korteris , mida ma olin oma raha eest üürinud ja siis see nagu jõudis mulle kõik kohale . oli aeg õhtul magama minna natuke oli kõhe , okei , natukene oli , aga ma ütlen ausalt , et mul oli niisugune tunne , nagu ma oleks jooksnud maratoni , sest kõikide nende asjade toomine nagu trepist üles või no autost üldse nagu majja , trepist üles , kõik sada asja , see oli mind nii ära väsitanud , et kui õhtu jõudis kätte , siis ma vajusin põhimõtteliselt surnult otsevoodisse ja ma jäin ellu . hommik jõudis kätte nagu alati , sest ma ütlen alati seda iseendale , kui mul tekib õhtuti ärevus , oota lihtsalt ära hommik sest hommikul on kõik asjad juba kaheksakümmend protsenti rõõmsamad , paremad , helgemad , kui sulle tundub . et hommik jõudis kätte , ma elasin selle asja üle , tegelikult oli nagu väga mõnus , sest kohe oli esmaspäev , mul oli täiega palju asju , mida teha . kuigi jah , ma ei tea , ma vist isiklikult ei soovitaks pühapäeva õhtul kolida , natuke oli kaootiline , ma olen ise hästi seda tüüpi inimene ka , et mulle meeldib , kui asjad on nagu ma olen see nagu all or nothing inimene ja natuke ka perfektsionist , et minu ideaal oleks olnud see , et ma saan kõik panna , mingi kolm päeva järjest tantsi koristada ja siis alles hakata toimetama , aga elu ei ole ideaalne , okei okay, , esmaspäev tuli , oli vaja minna kooli , tööle , kõike ja , ja ütleme , sellele , sellele kolimispäevale kõike , mis järgnes , oli küllaltki kaootiline . ja see on olnud selline work in progress ütleme niimoodi , et noh , tänaseks päevaks mul on ikkagi juba kõik asjad kodust siia toodud , need on seatud sisse ähm... ja , ja mul on juba ka tekkinud selline kodusem tunne , aga ma ütleks , et see tekkis nagu esimesed kaks nädalat oli , ma võtan nagu vaata , kui sa oled selles samas etapis , ma ütlen sulle , võta kohe väga kergelt , okei okay, , väiksed ootused , madalad ootused , eriti kui sul on kool ja töö samal ajal . ja , ja noh , ma üritasingi keskenduda pigem A-le ja O-le , et mul oleks kapis süüa , et mu voodi oleks puhas , et mul oleks töö tehtud . mind tegelikult aeg aitas ka nagu mingite rutiinide paikapanek võimalikult ruttu hommikurutiinid , õhturutiinid , trennis käimine , kõik sellised asjad , see oli hästi kummaline , kuna ühel hetkel minu jaoks nagu My Fitnessi klubi oli kodusem kui mu enda kodu , sest see oli nagu teine koht , kus ma kõige rohkem aega veetsin , kus ma annan ka iga päev käima ja siis nagu koju tulles see oli kuidagi võõram , aga tegelikult nagu väga ruttu sai asi koduseks ja see on ka nagu täiega sinu enda teha . enne kui ma lähen enda nagu avastuste juurde , siis lihtsalt viimasena võib-olla see nagu kodususe aspekt oli minu jaoks ülioluline , et siin ennast tunda mugavalt ja kõige parem asi , mis selle vastu aitas , oligi enda asjade sissetoomine , enda asjade panek kohtadesse , kus sa seda näed , ma panin oma raamatud riiulitele , ma olen nagu nii palju kui võimalik ja nii palju , kui ma noh , maitsekas on , pannudki nagu igale poole siia korterisse võimalikult palju endale iseloomulikke asju , ma praegu filmimise jaoks võtsin need ära , aga mul tegelikult on siin voodi kõrval nagu polaroidid enda lemmikutest inimestest . mõni on sealt veel puudu , ma täiendan seda , aga et noh , ühesõnaga see mõte , et sa teed selle enda jaoks koduseks , et ükski korter või no ma a, kindlasti on kortereid , aga pigem ikkagi väga vähesed korterid on kohe esimesest päevast ülikodused , et noh , eriti kui sul on nagu ei ole eelarvet tohutult on ju , sul võib-olla ei ole korteris kohe kõike mööblit , minul näiteks ei olnud , noh , ta oli nagu pigem sihuke tühi on ju , et , et , et noh , see kodususe aspekt on väga palju sinu enda teha ja minul ta läks nagu kõige paremaks siis , kui ma olin toonud enda asjad siia sisse . aga te vist küsisite selle kohta lisaks ka nii et , nii et siis on sellest veel nagu rääkida , aga , aga ja kokkuvõttes ma võtsin seda sisseelamist niimoodi beebisammudena perfektsionistina see ei olnud lihtne , aga me oleme jäänud ellu . ma olen siin episoodi vältel maininud erinevaid õppetunde , mis mul olid või nipid ja noh , üks asi on see , et ole valmis korteri vastuvõtmisel see kriitiliselt üle vaatama , on ju , aga teine asi seostub ka sellise natukene naljaka story time'iga , põhimõtteliselt mõelge , mõelge minuga korraks kaasa . kui sa mõtled korteri üürimisele ja sellele , et noh , miks sa üldse käid korterit päriselus vaatamas , siis mis on nagu kõige hullem asi , mis on sinu jaoks kõige hullem stsenaarium ? nagu mis on selline asi , mida sa ei näe piltidelt või no ütleme nii , mida sa ei tunne piltidelt , vaid näed või nagu vaid tunned päriselus ? okei okay, , minu jaoks on ainult üks õige vastus sellele küsimusele , selleks on hais . sa ei näe piltidelt seda , kas korter haiseb , okei okay? ? ja ma räägin teile story time'i , võib-olla , kes on olnud samas olukorras , lihtsalt saavad siin nagu samastuda . kui ma seda korteritvestel korda vaatasin , siis ma , ma tulin siia vetsu ja ma tundsin nagu mingit kerget siukest nagu haisu . ja siis see maakler ütles mulle kohe niimoodi ennetavalt , et ära muretse , see on siuke väike torustiku hais , et keegi pole siin elanud tüki aega ja nii edasi ja ma olin mingi ja , ja , ja ei muretsenud üldse siis , kui ma käisin teist korda vaatamas , ma tegelikult tundsin ka , seda ka juba automaatselt , olin mingi , ah , see läheb üle , siin pole tuulutatud , onju ja... . ja ma kolin siia sisse ja vist mingi esimene või teine õhtu ma , noh , ma kohe tegin aknad lahti , kui ma tulin , onju , automaatselt üritasin õhu ringlema panna . ja ma tulen vannituppa ja nagu niimoodi haiseb . nagu niimoodi haiseb , et ma mõtlesin , et ma nagu hakkan öökima ja vot see oli nagu üks osa , mis mul selle sisseelamise tegi natuke keeruliseks , sest terve esimese nädala ma maadlesin siin korteris haisuga . tagasi vaadates ma võin selgitavalt öelda , et kütet ei olnud siis sisse lülitatud , oligi täpselt nagu , kui ma olin nädal aega sees elanud , lülitati kütega sisse ehk siin oli külm ja siin haises ja mul polnud kõiki asju siin , see oli katastroof , okei okay? . ja siis ma mitu päeva tegin detektiivitööd , ma käisin iga päev pannin toas niimoodi ringi ma nagu nuusutasin igale poole , ma üritasin aru saada , kust see hais tuleb , okei okay. . mängin sulle siin natukene isa või ema , siis on ju hais , võib tulla mitmest kohast ma olen full haisoekspert , nüüd peale seda olukorda , saate aru või ? tavaliselt number üks on haisulukud ehk igal pool , kus vesi voolab ära , äravooludel on tavaliselt haisulukk ja need peavad olema niisked ja kui nad kuivavad ära , hakkab haisema . nii et ma kõigepealt lasin mitu päeva järjest igasse äravoolu räigelt kuuma vett ja no üldse nagu vett onju , siis ta läks ära , see hais , aga siis ta tuli tagasi , ta oli nagu müsteerium siin majas , saate aru või ? ma nagu , üks päev lõhnab kõik ülihästi ja siis järsku hakkab räme hais Ma. nagu see ei olnud absoluutselt korrapärane , see oli nii segane ja nagu ma küsisin omanikule ka , aga temal polnud õrna aimugi , kust see võib tulla siis minu õnneks lülitati sisse küte ja mul nagu kõik lähedased ütlesid ka , et noh , kui tuleb küte , siis läheb paremaks , et nagu asjad hakkavad liikuma ja nii edasi ja nii edasi ja minul vist tegelikult ta üldsegi tuli õhu nagu sellest õhuvendi august . ma ei tea , kas see oli puhastamata või mis värk oli , mul ausalt öeldes kadus lootus vahepeal täiesti ära . ma mäletan , ma olin mingi viies või kuues päev siin ja ma mõtlesin , et ma pean koju tagasi kolima , sest ma mõtlesin , et kui see hais ei lähe ära ma ei jää siia elama , hallo , ja siis ma nagunii kahetsesin , et ma kohe ei tegelenud sellega ja ma isegi ei tea , kas oleks saanud teha midagi kohe , aga noh , see on see nagu mitte kõige uuemate majade teema ja päeva lõpuks nagu ütleme hais läks ära , onju , hais läks õnneks ära , küte lülitati sisse , ma ise ka nagu üritasin aru saada , siin vist oli vets seotud selle köögikubuga ja nagu miski oli kuskilt must igal juhul , aga tänu küttele kõigele kõik hakkas liikuma ja tänaseks päevaks ma võin kinnitada , Maria kodus ei haise , jumal tänatud , aga lihtsalt see kogemus , et nagu miskit on siin uues kodus , mis ei ole sinu kontrolli all , on ju , sul võib-olla ei ole nagu , no ma räägin uues , uutes majades ei ole niisuguseid probleeme , ma olen täiesti kindel , võib-olla seal on teised probleemid , aga ütleme , sa maksad rohkem , sa maksad selle eest , et ei haise , on ju . aga ma nagu jäin enda otsusele kindlaks , ma , ma juba mäletan , ma vahepeal mõtlesin , et kurat , oli vaja nagu siin oma budget'ile kindlaks jääda , et oleks sada euri rohkem maksnud , sul sotti haiseks kodus , on ju . aga , aga teate , mis asju juhtub ja , ja võib-olla is kõik , kõik sõltub sellest , kuidas sina sellesse suhtud . ma tegin terve nalja sellest , okei okay, , kõik minu sõbrad teadsid , et Maria kodus haiseb ja ma nagu lõpuks juba naersin selle üle ja jumal tänatud , et see olukord olukord lahenes , kui sinul on nagu ükskõik mis sarnane teema , sa ei ole üksinda , see võib räigelt hoogu maha võtta sellel sisseelamisel , aga igast haisude asjadega ma tõesti tegelikult soovitan mõnda aega ikkagi nagu sees elada , sest noh . kõik nagu eriti , kui korter on vaata seisnud , siis ilmsegelt nagu asjad sättivad ja nii edasi ja , ja , ja tuleb varuda kannatust ja olla valmis ootamatusteks , aga vähemalt . ma loodan , et kellelgi teist ei ole sellist kogemust ja et te saite lihtsalt koos minuga naerda selle üle , kuidas meil oli siin üks müstiline niisugune äh, kohene õppetund . ja siis ma listisin endale siia teie jaoks nagu mõned sellised avastused või väiksemad õppetunnid veel , mis selles kolimisprotsessis minuni jõudsid . number üks . Ähm, sinu rahaline stress tõenäoliselt nagu kümnekord istub , aga see on täiega okei . lihtsalt minu jaoks vähemalt see hetk , kui sa oled ära maksnud , nagu ma räägin , need kolm , kolm nagu seda raha , üürmaakleritasu , majandustasu , noh , igal diilil on veits erinev , aga sa käid alguses suurema summa raha välja , sa lähed , võib-olla sa käid IKEA-s , ostad nõusi , sa ostad uusi asju ja raha lihtsalt niimoodi kulub ja ma nagu mul tekkis ka paanika alguses ja siis ma muudkui sisestasin endale , et see on okei okay. , see on protsessi osa ja üks asi , mida ma võin öelda näiteks enda kogemusest , on see , et üksinda ehk täiesti iseseisvalt oma raha majandades ma jälgin oma kulutusi väga palju loomupärasemalt , et kui varasemalt vanemate kodus ma pidin nagu harjutama , et jälgi ja mingi tegema nagu rohkem mingeid tabeleid ja värki , siis nagu üksinda elades on lihtne , alati eelista kõige odavamat ja kui sul nagu absoluutselt pole seda eluks vaja , siis sul ei ole seda üldse vaja räägin mina , kes tegi eelmine nädal Tiktoki unboxing'u ühest toredast Halloweeni pealuuga purgist , mis ma ostsin ja siis isegi Swedbank tegi minu üle nalja . ei vaata , sa pead ostma ka asju enda heaolu jaoks , aga igal juhul see kuidagi tuleb minu , minu jaoks ta vähemalt tuli loomulikult see rahaline nagu küpsemine , sest noh , kui sul on need esimesed noh , tuhanded eurod läinud ikkagi kontolt maha , siis sa oledki mingi no nii , stopp nüüdsest ei osta midagi , mis maksab üle kümne euro , on ju , okei okay, , noh , mitte päris see , aga , aga igal juhul ta tegelikult nagu liigub loomupäraselt . et võib-olla olla selleks valmis , aga mitte liiga palju muretseda . liigume edasi , üksinda elades vaikus on väga vali . aga mul pole mitte midagi selle vastu . see nüüd oleneb inimtüübist , kas sa oled üksinda elaja või mitte , inimesed on väga erinevad , okei okay, , mina olen väga seda meelt , et üksinda elamine võimaldab sul saada iseendaga tuttavaks nagu täiesti uuel tasemel , täiesti uuel viisil ilmselgelt sul on korterites hääled , on ju , sul on naabrid , sul on võib-olla nagu , kui elad kesklinnas , sul on mingid õues autod , värgid , särgid . mind kusjuures teemüra absoluutselt ei ole häirinud , see on päris vali siin korteris . mul pole , mul on täiesti suva , mida valjem , seda kodusem . et nagu haudvaikuses oleks võib-olla isegi , isegi hullem olla , aga see vaikus sai minu jaoks harjumuspäraseks palju kiiremini , kui ma arvasin . ja ma tegelikult panen ka nagu kohe tähele , et ma kuulan kümme korda rohkem podcast'e , mul alati miski käib kuskil nagu taustal , aga ma armastan seda , et kui ma tahan vaikust , ma ei pea kellegi käest seda paluma , ma lihtsalt panen oma asjad kinni , istun . ja mitte keegi ei räägi minuga , mitte keegi ei sega mind . vapustav , tulles viieliikmelisest perest , see on lihtsalt vapustav ja minu viimane tähelepanek või avastus puudutab natuke seda üürimise ja ostmise aspekti . ma mäletan , kui ma suvel mingis videos ka rääkisin sellest , siis mõned teist ka kirjutasid , et üürimine ah, on ikka niivõrd hea enne ostmist , et , et sa , no kuidas sa tead enne , mida sa tahad ja ma võin kinnitada , et nagu esimest korda kuskil elamine , mille ma iseenda jaoks valisin , no juba selle kuu ajaga mul on joonistunud nagu kümme korda selgem visioon , mida mina oma kasvõi järgmisesse üürikorterisse või oma esimesse päris korterisse tahaksin . mis minu jaoks nagu asjad , mis , mis on minu jaoks tähtsad asjad , sa ei tea kunagi , kui kurnavad võivad olla ma ei tea , trepid näiteks , okei okay, , ma kõlan nagu mingi , noh , see kõlab võib-olla halvasti , aga on mingid asjad , mida sa ei tunneta enne , kui sa oled seda päriselt tundnud . no näiteks , ma toon näite . nõudepesumasin , asi , mida selles korteris näiteks ei ole . ja mina arvasin , et no ei ole hull , mis see ikka see ilma nõudepesumasinata elu on . ta ei ole kõige hullem , aga ma kohe kindlasti üheski tuleviku korteris ei aktsepteeriks seda . et mingid väiksed asjad , millega sa tegelikult saad nagu palju parema tunnetuse kätte , et ma kahtlen , et nagu paljudel noortel see küsimus üldse on , et noh , kas ma kohe ostan esimese korteri või üürin , tõenäoliselt kõik nagu üürivad , aga ikkagi ma mõtlesin nagu sellise väikse teemapunktina ta välja tuua , kuna selle üle meil ka arutelu oli . nii et nii palju siis sellest taustaloost , nii palju minu esimestest sellistest äh, nagu avastustest ja ma liiguksin edasi teie küsimuste juurde . mida on palju , nii et ma üritan mitte liiga pikalt pläkutama jääda . alustame sellest ähm, , alustame üldisemast ja siis lähme järjest spetsiifilisemaks , spetsiifilisemaks kas kolides oli palju lisakulutusi ? ehk põhimõtteliselt nagu palju sa ostsid uusi asju , millele üldse raha kulus , kuidas see värk oli ? minul oli niimoodi , et kui ma olin nagu kõikidele oma pereliikmetele teatanud , et mina nüüd hakkan minema , siis mina hakkasin neid totaalselt paljaks varastama . ma ei ostnud ühtegi toidunõud , ma olen ostnud kolm tellusikat siia koju nõudest ja see on ainus asi ja kõik muu ma olen oma vanematelt võtnud . sellepärast , et no vaata , ma , ma võin sulle kohe öelda , nõud on siukestes , et , et neid tavaliselt nagu on äh, üle . võib-olla mitte kõikide vanemad , aga sageli nagu iga kolimisega sul tuleb kraami juurde ja tõenäoliselt su vanemad tahavad mingist kraamist lahti saada , juhul kui sul see võimalus on , mina ütleks , et kindlasti kasuta seda . ehk ütleme , minu seal esimesel ringil IKEA's ma ostsingi mingid potid , pannid , mul läkski vist IKEA's sada viiskümmend euri esimene t igas maksab patriarht kõik asjad mingi üks euro . hoopis teine lugu oli toidupoega , toidupoes mul kohe esimene õhtu läks , pumm , kakssada eurot nagu koristamist arvetele . noh , söögile , kõikidele sellistele asjadele , aga üldiselt jaa , ma ise olen nagu võimalikult palju varastanud , varastanud vanematelt ja ta ei ole nagu midagi liiga selga murdvat olnud , mul ei ole nagu mingit konkreetset , noh , ütleme summad sulle öelda , aga ongi mingid basic ud , köögiasjad , mille peale on kõige rohkem läinud , koristustarbed ja ilmselgelt olenevad kodust ka nagu sisustusasjad , mille pealt mina olen üritanud nagu võimalikult palju tagasi hoida , ma võtsin põhimõtteliselt kõik oma vanast toast kaasa ka , et ei peaks nagu väga palju noh , üürikorterisse mingeid omi asju ostma , nii et ma loodan , et see vastas sinu küsimusele kui raske oli vana koduga hüvasti jätta , kas oli väga emotsionaalne , kas oli kurb , et lapsepõlv saab läbi ? sellega oli huvitav lugu , sest nagu ma ütlesin , siis minu parim sõbranna Anna kolis täpselt paar kuud enne mind ja ma mäletan üli selgelt , kuidas nagu ta nagu mitmel korral noh , saatis mulle mingeid nutuselfisid , ütleski , et appi , et nagu see on nii emotsionaalne ja et nagu põhimõtteliselt , et nagu ole valmis , see tuleb hull , kui sinul see üks päev ette tuleb , et noh , kõik see nagu lapsepõlve kodu tühjaks tegemine , siis sa näed seda tuba , see ei ole üldse sinu moodi , sa leiad nagu mingeid . ma mäletan nii selgelt , et , et Anna ütles mulle ka , et ma leidsin mingi võtmehoidja või mingi kivi või nagu mingit täitsa suva asjad ja sa oled mingi oh my god , see on see kivi või m emotsionaalsus nagu paratamatult käib sellega kaasas , minul nagu ütleme siis , kui ma asju kokku panin , see kõik veel oli niisugune suht neutraalne ja siis see , et kui ma olin kõik asjad viinud alla korrusel ära ja mu tuba oli põhimõtteliselt esimest korda nagu täiesti tühi , siis ma nagu tea , ma , ma teadsin , vaata , et , et tunded on olemas , ma olin mingi , no nii , ma olen valmis , tulge ülesse . ja siis ma keerasin nagu full manuaalselt kraanid lahti , natukene nutsin na, seal oma toas , siis ma läksin autosse , no siis ma ütlesin oma isale tšau peale , seda ma läksin autosse , nutsin veel , ma tegin ka ikoonilise Maria väljakolimise pildi , mille ma saatsin vist igale inimesele , keda ma tunnen , sest see oli minu meelest nii naljakas ehm, . Ja, ja kuidagi ma eeldasin seda emotsionaalsust ju juba nagu eos , ehk siis kui see aeg oli käes , ma lasin kõik need emotsioonid välja ja peale seda mul ausalt öeldes ei ole nagu sellist kurbust väga palju nagu olnud , eriti kuna mul on võimalus alati kodus käia nagu mulle tundub , et ülioluline on, ülioluline on endale meelde tuletada , et sai nagu su vanemad ei kao kuhugi , sinu õed-vennad ei kao kuhugi okei okay, , kui sa kolid nagu mingi Ameerikasse nagu Victoria või keegi selline , et noh , siis ilmselgelt on veits teine lugu , aga ka siis su vanemad on ikkagi telefonikõne kaugusel , et nagu jah , võib-olla selle meelde tuletamine tegelikult nagu , nagu aitas . ja , ja ilmselgelt on natuke kurb , et lapsepõlv saab läbi , aga kuna ma olin nagu , ma nägin kaks aastat neid kortereid vaadanud ja mõelnud selle peale , siis ma juba olin nagu suutnud kergelt selle mõttega harjuda . mida kartsid enne kolimist kõige rohkem ? vaata , ma ei ole neid vastuseid läbi mõelnud , nii et ma praegu üritan meenutada , mida ma kartsin kõige rohkem . ma arvan , et ma tegelikult kartsingi seda üksildust või seda kõhedust või seda hirmu . miks sa naerad ? või seda haisu . ja , vaata haisu ma ei osanud karta . Haisuga oli see lugu , et ma oleks , see oli see asi , mida ma oleks pidanud kartma kõige rohkem , seda ma ei , ei kartnud , aga ma kartsin jah , nagu ütleme , siukseid tavalisi asju , et ma olen nüüd üksinda , mis siis , kui mingi varas tuleb või noh , mis iganes on ju , maja läheb põlema , whatever , et noh , siuksed klassikalised hirmud . ja siis see jah , see üksilduse teema vist nagu mind nii-öelda hirmutas kõige rohkem . järgmine küsimus samast teemast kohe , kuidas aru said , et üksi elamiseks valmis oled ? ma ütlen ausalt , vahetult enne kui ma nagu nüüd hakkasingi uuesti neid kortereid vaatama , mul käiski läbi see stsenaarium , ma nagu võtsin ette kõik inimesed , kellega kannataks kokku kolida ja need kõik tundusid head ideed , aga ma teadsin , et mind jääb nagu kripeldama see , kui ma ei ole seda enne üksinda teinud , mistõttu noh , sealt ma nagu järeldan seda , et see oli alati minu jaoks suur soov , ehk mu jaoks ei olnud kunagi küsimus , kas ma olen valmis , vaid pigem nagu , millal ma olen valmis ja ma räägin nagu neid kortereid , vaadates sa ikkagi nagu , kas kujutad ennast selle ette või sa ei kujuta ennast selle ette ja mina ikkagi nagu küll ebamääraselt , aga siiski kujutasin ennast ette , ehk ma kuidagi ei hakanud üldsegi kahtlema seda , kas ma olen , kas ma olen valmis või mitte ja no rahalises mõttes võib-olla siin oli mõeldud üldsegi rahalist aspekti , mulle täiega meeldib üks kvoot , mida mu isa mulle ütles , ma ei mäleta , võib-olla ma olen seda mõnes osas rääkinud , võib-olla ma ei ole , aga tema üks mõttetera oli see , et alati ela kaks-kolm aastat nagu rahaajas tagasi . ehk ela nii , nagu sa arvasid , et sa , või nagu ela sellisel rahalisel tasemel , nagu sa arvasid , et sa oleks suutnud elada kaks-kolm aastat tagasi . ehk ära ela kunagi täpselt nii , nagu sa praegu saaksid endale nagu täpselt lubada , et nii sul jääb alati nagu mingi puhver . et noh , see puudutab nii üürihinda , see puudutab nagu üldse asjade ostmist , see puudutab nagu elustiili , mõtteviisi ja see kuidagi täiega aitas mind ja , ja ma otsisingi reaalset strateegiliselt nagu kortereid selles hinnaklassis , mida ma oleksingi suutnud . nagu tegelikult ma võiksin elada kallimas korteris , aga seal oli nagu väga palju seda me meelerahu otsimist ka , et mis on sellised kulutused , millega mina tunnen ennast endiselt mugavalt , et mul ei teki nagu liiga suurt hirmu nii et kui ma olin leidnud korteri endale sobivas hinnaklassis , siis ma teadsingi , et ma põhimõtteliselt olen selleks , olen selleks valmis . kas tuli protsessi käigus ka mõte , et see pole ikkagi õige või ma ei ole valmis ? paar ööd enne seda reaalset kolimist ma mäletan , ma olin ka nagu veetsin üli palju aega siis täiesti üksinda ja ma nagu mega palju mõtlesin , just siis kui leping oli sõlmitud , aga kolimispäev polnud veel käes . mul ikka käis nagu mitu korda see mõte , et oota , ma nüüd lähengi või , et ma nüüd nagu ma nüüd peaksin nagu ära minema oma kodust või , et noh , halloo , mis mõttes ehm, . ja kahtlust oli palju , aga siis jällegi ma nagu tuletasin terve aeg endale meelde , et usalda protsessi , sa oled juba selle , sa oled juba need rahad ära kandnud , okei okay, , nüüd pole kuhugi põgeneda . lihtsalt tee see ära ja siin elades mul tekkiski ains- , aina- , ainus kord , kui need mõtted tulid ligi , oli siis , kui see kuradi hais siin oli . siis ma olin mingi , kuule-kuule , kas ma olen ikkagi haisuga maadlemiseks ka nagu ehitatud või kas ma olen valmis sell aga siis ma olin juba poolel teel , vaata , kes siis enam ringi pöörab ja tagasi läheb , mitte mina . nii et ähm, , et vastus sinu küsimusele , ja neid mõtteid oli , aga õnneks need olid mööduvad ja ühesõnaga järgmine küsimus , üksilduse tunne , kas on hirm , kuidas tunned , tule toime , kas sa ei igatse oma pere soojust iga minut , et oleks keegi kuskil toas , kas sul ei ole üksinda hirmus olla , eriti öösel , kuidas mitte lolliks minna ? minu meelest siin tuleb täiega see vaikuse aspekt mängu , et eriti kui sa oled elanud suurema perega , siis hästi tavaline on see , et keegi hommikul ärkab , paneb hommikul televisiooni käima , mul pole siin telekat , okei okay, , nii et juba see on nagu maha kriipsutatud , et nii palju väikseid asju tegid tavad seda loomulikku müra , mida sa ei arva , et sa igatseksid . mul kindlalt oli seda esimestel päevadel , aga ma ütlen ausalt , ma väga ei osanud seda igatseda , sest see kõik oli nii uus ja siin oli nii palju , mida teha . et ma olin natuke nagu survival mode , ma olin mingi okei okay, , nii , kas mul on süüa , kas mul on asjad tehtud , mida ma järgmisena pean tuppa tooma , mis asjad mul , millal on vaja uuesti poodi minna , on ju , et nii palju praktilisi asju oli , mida lahendada , et selleks hetkeks , kui see igatsuse mõtted nagu jõudsid ja , ja siis ma tuletasin , et ma ei tahaks seda üldse , kui mul oli aega nende peale mõelda , ma olin juba ennast nii koduseks teinud , et need ei olnud nagu mitte midagi mid , millega ma ei saaks hakkama nagu neil külas , ma suhtlen oma vanematele , ma suhtlen oma õega , see kogu aeg hoiab ikkagi nagu nende , nagu nad on ikkagi olemas minu elus , nagu ma ütlesin , on ju ähm, . ja mis puudutab just seda , et kas keegi on kuskil toas või keegi on füüsiliselt sinuga , siis esimesel nädalal ma ka tegin mitu korda nagu erinevaid sleepover eid , ma mäletan , esimene , kes käis , oli jällegi Anna , kellega me siin tegimegi nagu , okei okay, , see ei olnud midagi erilist , Anna lihtsalt jäi ööseks , aga minu jaoks see oli nagu rituaal , et okei okay, , nii , keegi nüüd ö minuga veendub ka veendu , et ikkagi siin jääb ellu , kui magada on ju , et mingid siuksed väiksed asjad nagu jällegi olla kannatlik iseendaga ja tuletagi meelde , et see ongi kõik uus ja see on räigelt hirmus ja see on , see on nagu niivõrd suur samm , eriti kui sa teed seda üksinda , et see on täiega eh, , ehk eh, ja see on täiega okei inimeste peale enda ümber toetuda ma arvasin , et ma ausalt öeldes vajan seda rohkem , aga kui sa juba selles asjas sees oled ja asjad liiguvad , siis ma räägin , eriti nagu kooli ja töö kõrvalt äh, . sul ei ole nagu väga palju vaba aega , vähemalt minul ei ole , et lihtsalt kuidagi kurb olla või , või , või nagu asjade üle kedagi liialt igatseda . et pigem ongi jah , öös , öösiti ja jah, õhtuti need mõtted ja sellega on mind ka aidanud nagu ülirange õhtu ja hommikurutiini kehtestamine . nagu eriti , mis puudutab äh, , ma mäletan , esimesed nädalad ma olin nagu full lebo , seal ma ikka Ma lubasin endale kõike , ma lubasin vaadata Netflixi , kaua ma tahan . ma lubasin nagu telefonis olla kaua ma tahan , et ikkagi nagu ma päris ei äh, lõikaks ennast ära kõikidest asjadest , aga nüüd ma olen saavutanud selle , et ma üritangi nagu õhtuti mitte liiga palju telefonis olla , mitte liiga palju vaadata mingeid sarja , et mul nagu uni tuleks võimalikult kergelt . see kõlab naljakalt , aga nagu trennis käimine on mind ka nii palju aidanud , sest ma väsitan oma füüsilise keha päriselt ära ka ja kui tuleb õhtu , ma olen reaalselt väsinud ja mul ei nagu üle energiat , mida siis kasutada ülemõtlemiseks , aga ma olen aus , seda hirmu on ikka veel . mul ei ole kunagi olnud nagu otseselt pimeduse hirmu , aga miskipärast siin nagu mul on kogu aeg mingi tahe silmad lahti teha , vaadata , kas keegi tuleb kuskilt turga tagant . aga ma üritan olla nendega kannatlik ja loodan , palvetan jumalat , et ka see on mööduv nii ma vaatan , paljudele küsimustele ma siin ka vahepeal vastasin , koduse tunde tekitamisest me rääkisime , kellegagi kokku kolida , kolimisest me ka rääkisime . kas ja kui palju rohkem aega läheb söögi tegemisele ja koristamisele ? reaalselt , kui ma ei tee tööd või ei õpi , ma ainult koristan või teen süüa üks kahest nagu , mis on iseenesest tore eh? , sest jällegi see aitab väga selle üksildustundega , sest sa oled kogu aeg tegevuses , sul on kogu aeg kuskil vaja midagi koristada . mul on juba mitu korda see korter täiesti seapesaks läinud ka , sest nagu küllaltki keeruline on olnud selle sügise nagu kooli ja töörütmi kõrvalt nagu seda kõike siin üleval nagu ka hoida . jällegi like, mul pole nõudepesumasinat , nii et mu , kui , kui minu nõude , nõu kui minu kraanikauss on tühi , ma olen nagunii freaking uhke enda üle , sest seda juhtub nagu nii harva . nii et vastus su küsimusele väga palju rohkem , põhimõtteliselt kõik minu ajast läheb nüüd sinna ja toidu ja söögi valmistamisega tegelikult keegi küsis ülitoredasti , et mis sinu go to shopping list on , nii et ma , ma vastan sellele küsimusele natukene laiemalt , ma vastan paar põhitoitu , mida ma üksinda elades teen uh, . number üks kanav räpp , kui mul on viits , mis asju lõigata . number kaks uh, pasta poloneese , mis on lihtsalt ülikiire , number kolm , maksja mooritsa kotletid riisiga ja salatiga , minu üldse lemmik , reaalselt saad aru , ma teen nendega koostööd ja nagu meil oli kokkulepe , et nad saadavad mulle ühe paki onju filmimiseks , nad saatsid kümme paki kotletisegu mulle , kümme nii et ma ei tea , ma nüüd järgmised kaks kuud söön seda ma nagu praegu ma söön ainult , ma olen kotletidieedil on ju okei okay. , kotletid ähm, , hea varutoit on alati veel meenid mul kapis , et vajadusel nagu kui on hädaabi vaja ja väga palju rohkem ma ei olegi mingeid sööke teinud , ma olen suht nagu lihtne , mis puudutab toidu tegemisest , ma ei ole mingi väga eriline kokk , aga siiski ma olen selles juba väga-väga palju paremaks saanud ja viimane plokk teie küsimusi puudutasid suhteliselt kõike raha . esimene küsimus oli , kas ma kogusin ise , võtsin laenu või mind aidati , noh kuna ma olen üürikorteris , siis laenu ma ei võtnud , ma isegi ei tea , kas niimoodi võetakse , tavalist laenu võetakse , kui sa nagu ostad on ju . ja kõik see on selles mõttes minu enda , noh minu enda rahast , aga ütleme , minu mindset oli algusest peale see , et ma ei koli välja , et hakata oma sääst selles mõttes põletama , et ma alati tahtsin kui see sissetulek on kas sealmaal , et see ikkagi katab ära minu üürielamiskulud jaa , ma saan panna kõrvale , jällegi noh , veits seda nagu rahaloogikat seal taga , nii et äh, , nii et see on jah , nagu minu see äh, mõte olnud äh, . järgmine küsimus on , et kas raha teadlik kasutamine ja nende tabelite tegemine on aidanud ka paremini toime tulla ? ma neid tabeleid ehk noh , kulusid , tulusid täpselt jälgimist tegin rohkem isegi siis , kui ma oma vanematega elasin , et lihtsalt saada aimu , ehk kuna mul on nagu , ütleme , ülevaade on paigas , siis ma nagu ülidetailselt , et ta aitas tol hetkel , ta aitas saada aru , kuhu raha mul , kuhu mul raha kulub . aga praegusel hetkel , kuna kõik see tabelite täitmine on nii aeganõudev , ma pigem olen selle mõtteviisiga , et ma üritan igat oma otsust nagu teha võimalikult realistlikult . et ma ei osta asju , mida mul ei ole vaja , ma üldse nagu ei käi niisama , ütleme siis shoppamas , onju , ja kõik nagu toiduasjad või nii ma ostan jällegi nii odava kui võimalik , ma tegelikult kasutan toiduasjadeks ühte äppi ka , Tarbi Targalt äpp on selle nimi , ma tegelikult nagu , ütleme siis , ma ei taha teile valetada , ma olen veits selle äpiga ise nagu seotud ka olnud , ma olen saanud nagu arendusprotsessis kergelt kaasa lüüa , anda mingit oma arvamust , aga point on selles , et seal , kui ma nagu oma konkreetsed tooted sisse panen , mida ma ostan , mis mu kodus on otsa saanud , siis ta näitab mihukses ketis nagu konkreetselt need tooted kõige odavamad on ja ma olen nüüd nagu täishinnajälgijaks läinud , ma , ma nagu , see kõlab imelikult , et ma arvasin , et minust kunagi ei saa sellist inimest , aga kui sa oled üksinda , sa hakkad , ükskõik kui palju raha sul on , sa hakkad lugema seinte vähemalt alguses , okei okay? . ja igal pool , kogu aeg , kui kuskil on kampaania , kõik sellised asjad , ma alati nagu võtan nendest äh, maksimumi ütleme siis nii , nii et mis see küsimus oli , kas raha teadlik kasutamine aitab paremini toime tulla ? jah , minu jaoks teadlik kasutamine , kasutamine ei hõlmagi enam niivõrd palju mingeid tabeleid , vaid pigem igapäevaharjumusi . seda , et ma planeerin toitu , noh , ongi toiduga toitu ette , ma käin nagu maks üks kord nädalas üldse kuskil kohvikus või väljas nagu mingitki toitu võtmas või tellimas . ma olen nii uhke selle üle , kasutan kõiki võimalusi , et võrreldagi mingeid hindu või no ega väga palju võimalusi peale seda äppi ma ei olegi ausalt öeldes leidnud , aga no kasvõi nagu lihtsalt poes käis või ringi vaadates , kui sa näed kuskil mingeid allesid , noh , see on nagunii iseenesestmõistetav , aga kuidagi üksinda elades ma olen eriti hakanud neid tähele panema . kusjuures ma panin ükspäev tähele , et Jyskis on näiteks kliendikaardile nagu haiged soodustused nagu Jysk , palun teeme koostööd , ma tegin Fullon tee kliendikaardi koha peal ja seal nagu see on jah , see vist tavasodukaid väga pole , siis loomiskliendikaardiga olid nagu kõik asjad mingi kolmkümmend protsenti off , et noh , sihukesed asju sa lihtsalt hakkad tähele panema ja , ja see kõik läheb minu meelest raha teadlikuma kasutamise alla küll , mis ilmselgelt aitab ka nagu paremini toime tulla siis oli küsimus , kuidas ma üüriks raha kõrvale panin ja sellele ma vastangi nagu läbi selle , et ma otseselt seda ei pannudki kõrvale . et ütleme maakleritasu ja tagatis , need olid kaks asja , mis tulid säästudest , aga ma üritasin jah , nagu valida korteri ja kõik selle järgi , et minu sissetulek nagu kataks need kulud kohe ära , et ma ei peaks nagu otseselt sääste põletama , kui te saate aru , mida ma mõtlen . kuidas kodus soetada , ilma et kõik säästud kõrvale panna , ma ütlekski , et see põhikii on regulaarselt sissetulek või nagu sissetulek sellisel moel , et sa saadki nagu arvutada iga kuu , et sai , no ühesõnaga seesama põhimõte , mida ma just mingi minut aega tagasi seletasin . ja viimane küsimus on , et mille peale läheb rohkem raha , kui sa arvasid ? mul ei ole ühtegi lõbusat vastust peale selle , et freaking toit nagu nagu ma , vot , vot see on nüüd see , et nagu ma tean , et toit on kallis , ma , ma , ma tean , et nagu see läks noh , paari aastaga siin nii palju kallimaks , kui ta muidu oli , aga mul ei olnud seda nagu isiklikku kogemust sellega , kui palju sul reaalselt nagu läheb toidupoes , isegi kui sa ostad iga asja kõige odavama üldse nii et jällegi see nagu äh, erinevate kettide hinnavõrdlus on räigelt abiks tulnud , sest need hinna , no okei okay, , ütleme need hinnaerinevused ei ole nii suured , aga ikkagi , kui sa kõik tooted võtad kokku ja saadki mingi , ma ei tea viis kampaani, , viis toodet kampaanias , siis ikka- , sa ikkagi säästad sealt ja see on kõik nagu need väikesed harjumused . kui sul on harjumus neid hindu võrrelda , kui sul on harjumus nagu ähm, kasvõi võtta üks hetk poes , et vaadatagi , okei okay, , ma muidu alati ostan seda hakkliha , aga näed , vaatan , eile on odavam , nagu see, see on mõtta, harjum, , ja , ja tihti see on see idiootne nagu brändieelistus ka läbi selle , et sa oledki mingi , see tundub kvaliteetsem , kuigi võib-olla tegelikult kvaliteedil ei pruugi nii suurt vahet olla , see ilmselgelt ei käi kõige kohta . aga noh , ikkagi mingite asjade kohta , et siis ähm, no nüüd ma läksin oma mõttega rändama , aga mõte on selles , et , et toidu peale läheb räigelt palju raha . kõik , punkt üldse kõik , punkt , kogu selle video , kogu selle episoodiga , kuulge , mul oli täiega vahva teile kogu oma lugu jutustada , enda õppetunde jagada , jällegi ma loodan täiega , et kui kellelgi teist on see etapp ees või asja läbitud või , või , või võib-olla lihtsalt neile , kes teist üksinda elavad , et see oli kuidagi nagu praktiliselt tore või nagu praktiliselt kasulik , aga ka muidu lihtsalt vahva kuulata , kuidas ma siin haisuga maadlen ja , ja , ja odavalt toitu proovin , osta kõiki siukseid üksinda elamise rõõmud , mis seal ikka muud . aitäh , et te minuga siin täna need toredat tund aega veetsite , oota , ma pean lugema , mida tähtsat ma veel siin pean tavaliselt ütlema aitäh PhotoPointile ja lugege Postimehest ka . ma kirjutan seal ikka ja jälle vahel meie nendest lugudest ja oma kogemustest , et , et need tulevad mul minu meelest päris hästi välja , nii et need lingid on ka alati siin episoodi kirjeldustes olemas . olge tublid ja näeme-kuuleme teiega juba järgmisel nädalal jälle . tsau .